mis haaras mind, see viis kõlus mind. See viis haaras mind. See Maarja viis. See viis võlus mind. See Maarja viis. See viis võitis mind. Kui Maarja viisil kuulsin laulmas sind. Mina olen Kirke. Mina olen Marek. Tere tulemast Väike Maarja gümnaasiumi solistide lauluvõistlusele Maarja viis. Aga enne veel, kui alustame laulude kuulamist, tutvustame teile lauluvõistluse žüriid. Lii Hiire, muusikaõpetaja Rakveres. Merili Veelma, laulusõber lapsepõlves saati. Merike Kolde, laulab kogu aeg ja on ka tubli laululapse ema. Marilis Kaskema, vilistlane, kes laulab, laulab ja tantsib vabalt. Aleksandr Kopso, 8. klassi õpilane, kellele meeldib väga laulda ning praegu laulab ta Rakvere koolis Soolaree. Markus Jaroslanov, 4. klassi õpilane, kes tunneb huvi muusika vastu. Väga tore. Aveli laulab teile nüüd laulu, mida keegi teeb. See laulab meile niist, on ju? Jah. Jette laulab meile laulu Nõiamäng. Väga õige, minu pliiatsid ei taha ka kirjutada. Marit laulab meile nüüd laulu pliiatsite jonnipäev. Thank you.
laste majast . ja neid saladusi sa vist hakkad nüüd meile rääkima , on ju ? ja kuuleme Laurat laulu Saladuste maja . millise tujuga käid sina koolis ? Keskpärase . miks just nii ? Sest vahepeal saan kolmesid ja . aga sul sõpru ikka on ju ? jaa . siis on ju hea koolis käia . nojah .
No siis on kõik hästi. Hugo aistab teile laulu, hea tuju laulu. Kas sul on endal kass kodus? Ei. Aga kas sa tahaksid kassi? Ei. Sulle siis ei meeldi kassi? No mulle ka ei meeldi. Etteliis esitab teile laulu Musta kassi tango. Kas tüdrukud on julgemad kui poisid? Minu puhul on see küll, aga ma ei tea, kas mõned esi tüdrukud. Mina arvan küll, et tüdrukud on julgemad. Angelina esitab teile laulu Poisid, poisid. Kuidas sinul lood on tüdrukutega? Hästi. No siis on ju kõik hästi. Ken esitab teile oma laulu kui mõni tüdruk. On sinu koolis toredad õpetajad? Jaa, väga. Aga kes on sinu lemmik õpetaja? Õpetaja Kaja Sarapuu. Väga hea valik. Katili laulub teile laulu laul õpetajast. Sinu jaoks tähtis? Minu perekond. See on minu jaoks ka väga tähtis. Nele esitab teile laulu Tähtsad asjad. Thank you.
Mida saab teha südamest? Laulda saab südamest. Väga hea vastus. Kailis laulab teile su kätest ja su südamest. Kuhu tahaksid sina kõige rohkem reisida? Ameerikasse. Aga miks just sinna? Sest seal on soe ja ilus ilm tavaliselt. Ma tahaks ka ära Ameerikasse reisida. Egert esitab teile laulu. Ees on meil nüüd teele minek. Väga tore, mille küll inglis keele ei meeldi. Liilja laulab meile nüüd laulu, inimene õpib. Väga tore. Neleli saarab meile laulu, laul kollasest lillest. Kas see laul aitab sul rahu leida? Vahest ikka. Väga hästi. Kelli laulab meile nüüd laulu, muretud meelt ja südame tulid. Raine laulab meile laulu. Õnn!
kus tuleb väga palju teha ja selleks on väga vähe aega. Täiesti nõustun sinuga. Mari-Lii esitab meile laulu Kiirteel. Millal on põllud kuldsed? Ma arvan, et suve lõpus. Väga õige. Birgit esitab teile laulu Kuldne põld. Mida tähendab sinu jaoks rahu? Vaikus. Aga millal sa vajad seda kõige rohkem? Õppimisel. Minul on ka vaja õppimisel vaikust. Diana esitab teile oma loo, et oleks rahu. Valisid just sellise laulu? Sest õpetaja käskis. See õpetajal on väga hea maitse. Kristella esitab oma loo Punapihlakaid. Räägi meile, millised on tuulilinnud? Ma arvan, et tuulilind olemusel põleb ereda leginal tuhaksteks siis sünnib taas. Sarnane sa nendega? Ma arvan, et ma põleb ka ereda leginal. Keneli esitab loo Tuulilinnud.
taevas tagasi. Nüüd on aeg tänada inimesi, kes aitasid seda üritust läbi viia. Aitäh, laulu õpetajatele! Õpetaja Kaia Kraan. Õpetaja Lii Ipsberg, kes on laulnud. Ja nüüd palume lavale žürii kõik liikmed. Aitäh teile veel kord! Sellepärast me istusimegi seal taga nii kaua, et me ei suutnud.
eriauhind mingitele poistele, Angelina. Thank you.
Ja nüüd, hea publik, kes on teie tänased lemmikud? Nooremas vanusastmes võitis teie südame, Carlotta Lood. Vanemas vanusastmes oli teie lemmikuks Birgit Veermets. Suur tänu solistidele ja aitäh teile armas publik, kes te elasite kaasa tänasele lauluvõistlusele Maariviis. Soovime teile turvalist koduteel ja kohtumiseni järgmisel aastal.